Smart. Kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mendapatkan efek suara Google. Pertama, sobat harus mendapatkan APK-nya terlebih dahulu di Play Store. Cari APK-nya tuh Narrators Voice. Yes. Sobat bisa install terlebih dahulu. Karena saya sudah menginstalnya, jadi langsung buka saja. Ini tampilan pada menu APK Narrators Voice sebelum pengaturannya belum diatur ini. Pertama, sobat klik pojok kiri atas. Waduh, error kok. Sorry. Nah, tekan configuration. Nah, kita servernya tuh pilih yang Articuno. Sorry, yang Articuno. Kenapa? Karena di Articuno ada bahasa Indonesianya, yang lainnya nggak ada. Saya juga nggak tahu sih. Pilih bahasa Indonesia karena kita berada di Indonesia. Voice-nya cuma ada satu, Damayanti. Ya, baik. Selesai ini, kita masukkan kata-kata yang akan kita ubah efek suara Google. Udah, kita langsung saja ubah play, putar, cek terlebih dahulu. Selamat menyaksikan dan jangan lupa subscribe, share, like, dan komentar. Sobat jangan kaget tadi yang dikatakannya tuh subscribe, karena kenapa? Tadi di bahasanya itu bahasa Indonesia, jadi ini yang audionya tuh nyesuaiin yang ditulisannya, jadi dibacanya subscribe. Lalu ada lagi, kalau sobat sudah punya file ya, filenya ternyata saya nggak punya file, jadi gak bisa nampilin, jadi bisa nanti tinggal masukin copy paste saja. Terus ini bagian ini untuk efeknya, tadi kan efeknya normal, kita mau coba efek apa ya, efek pitch aja. Levelnya bisa diubah jadi low mungkin. Mari kita coba dulu. Selamat menyaksikan dan jangan lupa subscribe, share, like, dan komentar. Nah, udah kan? Ada satu lagi nih, logo mikrofon. Ini fungsinya sama kayak Google Voice. Selamat menyaksikan. Sorry, masalah jaringan, sorry.
Mohon maaf, video kali ini nggak bisa menampilkan voice-nya. Cuma yang di voice nih kadang-kadang gak sama yang diucapkan kita. Setelah itu kita mau nge-save yang sudah tadi diubah ke efek Google. Cuma tadi kan diubahnya nih suaranya kayak gini. Kita mau ke normalnya dulu. Normal. Efeknya banget ya. Coba play terlebih dahulu. Selamat menyaksikan dan jangan lupa subscribe, share, like, dan komentar. Sudah, tinggal save sobat di icon save ini. Sobat tinggal tulis filenya mau dikasih apa namanya. Nah, misalkan save-nya selamat saja ya. Save. Udah. Audio offline save in berarti simpannya kita di narrator's voice. Oke. Coba kita mau ngecek di berkasnya. Mengolah file internal, cari yang narator. Tadi kan ini namanya filenya selamat, coba kita cek dulu. Ntar ke musik aja. Selamat menyaksikan dan jangan lupa subscribe, share, like, dan komentar. Oke sobat, itulah tutorial bagaimana cara mendapatkan efek suara Google. Terima kasih telah menyaksikan.